No, ma võtsin kaasa, tegelikult kolisid hirmusti mulle, aga ma loodan, et kõik on terve, kui midagi läbi ei ole lasnud. Et kui mootor ei tööta hästi, et siis kala tõmba sisse, läheb paremaks. Toetajad, kes meid terve hooaeg on aidanud ja abistanud, kui meil vaja on abi. Siis mõtlesime, et valisime siin tükse mõnusa ilusa ilma keset siin detsembrit põhimõtteliselt. Ilmaga on väga jõu pedanud, et rada kuiv on paikselt. Te oleme siin mõned ringid teinud ja teeme aina rohkem. Nii et, jah, nemad aitavad meid. Meie siis pakkume neile vastu laedud meelelahutust. Enamus, kes autos istuvad, ei ole autos ennast siukses vormis nagu võistlusautos istunud ja sellistesse kogen, nii et kõigil on emotsioon laes.
No nii. Eesti-Läti hooaeg nüüd on ametlikult läbi. Sponsoritele on kõrvalsõidud tehtud. Ma olen täna mingi 49 543 ringi sõitnud autoga. Päris väsitav päev selja taga, aga ilmaga vedas. Kõik oli päiksepaisteline ja kuiv. Nii et jah. Aitäh veel kord kõikidele toetajatele, kes meid on aidanud see hooaeg. Minge teie kindlasti näidake oma supporti sellega, et ma ei tea, panete nende leegelil like või lähete ostate nende juures treffid või tööriistad või ma ei tea, metalli või mida iganes. Sõnaga, kes leiab midagi, siis kõige kasutage MichaelMotorsporti koodi ja nii ongi. Seega me tõmbame siit otsad kokku. Sponsorpäev on läbi. Kõik jäid rahule, ma loodan. Ja mis seal ikka? Kui enne mine, siis näeme Saudis.